ง่ายๆได้ยิน Hello Hello กัน Hi. Okay. How are you? อันนี้เป็นอย่างไรบ้าง How are you today? How are you today วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ I'm fine You're fine. Okay, very good. Where are you? อยู่ที่ไหนครับ Where are you ข้าวนี่อยู่ At ที่ไหน at home. Okay, at home. All right. Did you go to school? วันนี้คุณไปโรงเรียนใช่ไหม Yes Yes. Okay. What did you do? ทำอะไรที่โรงเรียน เรียน learn เรียนอะไรเรียนอะไรเรียนวิชาอะไรบ้างวิชาอะไร What บ้าง have you learned? เรียนเรียนวิชาอะไรวิชาอะไรภาษาอังกฤษว่าไงภาษาไทยคณิตศาสตร์แมทไซน์อะไรแมท Uh-huh. Okay. แมท All right. So are you ready? Yes? ไหมพร้อมไหม yes yes Yeah. Okay. All right. By the way, before we start, how is the weather like today in Thailand? แปลว่าภูมิสภาพอากาศไม่ใช่ประมาณนั้นเดี๋ยวคุณครูก็บอกสภาพ How อากาศ is ร้อนหนาวอย่างเงี้ย ใช่ วันนี้ร้อนไหม นี่ร้อนไหมวันนี้ yes Yes. Okay. Today it's hot ใช่ไหม พูดดูให้ดูดิ today is hot โอเค ร้อนแปลว่า hot ใช่ไหม ใช่ครับ Okay. All right. So let us talk about weather. Weather แปลว่าอะไรนะคะ คือแปลว่าฝนฤดูฤดู Okay. กาล ใช่ All right. So let us talk about weather na. All right. So today in Thailand,แล้วก็ in the Philippines is very hot. All right. So let us talk about weather. All right. So I have here a picture. ใช่ไหม So there is a cloud. แล้วก็ there is a rain. rain clouds คืออะไร clouds ก้อน มี เมฆ rain นะ แล้วก็ rain ก็คืออะไร cloud. ฝนcloud So คือ how ก้อน can เม we ฆ say this เหมือนก้อน this weather condition in English? What do you think? There is a rain, lako, cloud. So what weather condition is this? อะไรดี rain ฝนตกสภาพอากาศเป็นยังไง rain Rainy, all right? Yes, you got it. It is rainy. This symbolizes rainy. Okay, rainy แปลว่าอะไรนะคะ ฝนดูฝน Okay. ดูฝน All right. What about this one? What weather condition is this? You can only see a sun. ใช่ไหม This is a sun. Okay. So what weather condition that a sun symbolizes? sun Sunny. ฤดูอะไร Yes. sunny Sunny แปลว่าอะไร ฤดูร้อนหรือเปล่าคะ It's sunny. It's so hot. ใช่ไหม ฮอตมากเอาน้ำไม่รู้นอนครับผม Okay. Hot มาก Sunny ร้อนมากๆ Sun ใช่ไหม ซันแปลว่าพระอาทิตย์ sunny แปลว่าร้อนมาก It's very hot. Okay. Okay, what about this one? So there is a cloud. Laka. There are snowflakes. Mi snow na. Snow แปลว่า ๆ snow แปลว่าอะไรลูก snow แปลว่า Okay. หยด So ลงมาจากท้องฟ้าสีขาวหิมะ all right. So how do we say this weather condition in English? ต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ต้องเป็นคำว่าอะไรคุณครูดูอยู่หนูคุณครูเห็นหนูหมดเลยนะโอเคเนี่ยหนาวอ่ะหนาวครูหรือเปล่าอะไรไม่รู้บอกหนาวคู
โอเค แปลว่าอะไรนะครับ บอกคุณครูใหม่สิ Cool snow ใช่ไหม มี snowy Snow โอเค there is snowflakes so therefore this weather condition is called as snowy โอเค do you อะไรนะ do you experience snow in Thailand มีไหมอยู่ไทยแลนด์มี snowy ไหม no okay what about this one what do อัน you นี้คืออะไร call the weather Cold. condition which is cloud there are a lot of clouds over there in the sky what weather condition is that cloudy cloudy okay cloudy แปลว่าอะไร okay all right what about this one there is a cloud there's a wind there's a rain แล้วก็ there is a thunder or lightning what do you call that one พ่อไปคุยข้างนอก อันนี้พายุไหม there is a พายุ cloud storm it looks like it's heavily raining something like that แล้วก็ there's a wind strong wind ไม่รู้เลย there's a thunder I don't and lightning know โอเค so อันนี้แปลว่าอะไร คุณครูเรียนอยู่พ่อออกไปคุยข้างนอกก่อนได้ไหมพ่ออะไรนะ what is ไม่ this รู้เลยครู อันนี้แปลว่า ไม่ใช่ พายุใช่ไหม พายุ พายุแปลว่าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะ พายุ stormy โอเคพายุแปลว่า storm yes พายุแปลว่า storm แล้วก็ storm how do you say it in a weather condition you can say it stormy ใช่ไหม stormy stormy โอเค stormy แปลว่าอะไรนะ how do you say it in Thai พายุ พายุ oh okay what about this one มี That's clouds มี wind what weather condition is that อะไรอ่ะ มี wind แปลว่า ลม ใช่ วิน okay ว่าลม so therefore what weather condition is this one ลมแปลว่า wind ใช่ไหม วินดี้หรือเปล่า windy okay you got it วินแปลว่าล windy มพูด okay ดิพูดเหมือนพูด ใช่ไหมโอเคไหม question โอเค question ไม่มี what about this ไม่งั้น one hot hot okay so this temperature or this weather is hot okay what about this one อะไรเอ่ยอันนี้ถูก cold ใช่ไหม if there เหมือน is กู a เลย hot weather so therefore there is also cold weather all right okay so let us familiarize the name of different kinds of weather wait I will just use my pen okay so what do you call this one again บอกครูดิอันนี้อะไรบอกครูสิ what is this พายุ again พายุแปลว่า stormy stormy very good what about this อย่าง one คุณครูเลย stormy อันนี้อะไรลูกก้อนเมฆคล้าวอะไร cloudy oh yes very good cloudy all right เยี่ยม what about this one อะไรมีหิมะอะไร มี snow นะ oh it's snowy it's snowy okay it's snowy all right what about this cold แปลว่า cold แปลว่าอะไร หนาว okay เย็น what about this อะไรลูก hot
Hot. Mm. All right. Very good. What about this one? อาทิตย์วัน sun Sunny. Okay. Another. โอ้เก่งมากเลย Rainy. Yeah. Rainy. All right. So those are. All right. So these are different kinds of weather. All right. So the weathers are, or different kinds of weathers are me, rainy, sunny. แล้วก็ ไทยเรามี What about this one? Hot. Hot. ใช่ไหม Hot. ไทย Another. เรามี3อันนี้ Cold. Cold. มีครูไหมมีไหมครูมีสิมีหน้าหนาวนะไทยแลนด์อ่ะ มีหน้าหนาวมีครู Another. December Snowy. Snowy. Snowy มีไหมไทยแลนด์อ่ะ Snowy No. Okay. แล้วก็ what about this one? Cloudy. ไหม Cloudy. Yeah. All right. What about the last one? What about this one? อันนี้แปลว่าอะไรนะคะ Again. ของ cloudy มีเมฆมาก อันนี้นะ อัน What ไหน is this คะ again? อันนี้ storm ใช่ไหมพายุ Stormy. All right. So can you? Stormy. Yes. All right. So the different kinds of weathers are rainy. ใช่ไหม Rainy, sunny, hot, cold, snowy, cloudy. Cloudy. All right. And stormy. Okay. All right. So can you say that again? What are the different kinds of weathers? Can you say that again? What are the different kind of weather? Okay. First one is rainy, sunny, hot, cold, snowy. แล้ว อั ก็ นหนูเซใช่ไหม คุณเซเอง cloudy and stormy. Can you do that? หนูจำได้ไหมเนี่ยหนูลองพูดดิหนูจำด้วยตัวเองได้ไหมอันนี้ rain Okay. Okay. All right. Okay. Snowing. All right. And Stormy. stormy. All right. Very good. Okay. So those are different kinds of weathers. Okay. So next one is, let's talk about noun. Noun แปลว่าอะไรนะคะ now Yeah. now Noun. แปลว่ากิริยาหรือเปล่าคำนามไม่ใช่มันเป็นคำกริยา now แปลว่าคำกริยา Okay. Noun is a naming word. Naming word. For example, naming naming word แปลว่า a noun is a naming word. It can be a name of a place, a person, an animal, thing, or idea. ใช่ไหม Noun. Wait, I will use my translator. Okay. So it says here that noun is a naming word. Naming word แปลว่าขนามใช่ไหม คำนาม Yes คำนาม For example คำนาม ใช่ คำนาม For example, a name of place. For example, Thailand, Philippines. Shop, Big C, Lotus. เป็นชื่อ Okay, เป็นชื่อ those are Sure. names of place. Park, mall, supermarket. ใช่ไหม What about the name of animal? Me, dog, cat,
tiger, ทำนอง lion, monkey. Okay. เป็นชื่อ Thing. เหรอ What คำนาม about เป็นชื่อ thing? Thing. พิง Thing แปลว่า คิดติ้งแปลว่าคิดติ้ง สิ่งนะ สิ่ง like yes like for example what are the things inside your bag มี ball สิ่ง pen มี ใส pen paper books notebook สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กใช่ไหม ที่อยู่ในกระ มี เป๋า bag มีปากกา มีเพนส์มีบุ๊กเพนซิลรูล yes ruler what else อะไรอีกในกระเป๋า เป็นเพน Pen ซิล pencil case มีไหม pencil case เพนซิลผิดยังดินสอดินสอกด กล่องดินสอ ใช่ ดินสอ มี มี เพนซิลเหรอคะ pencil case. Okay. All right. So let us. I will ask you. I will ask. Yeah, that is a pencil case. What color is that? สีอะไรครับ green Green. All right. Okay. So let us talk about noun. I will ask you question, and you will give me the noun or the name of the things. All right. For example, na, I will ask เป็น you, ตัวอย่าง can you give me a name of an animal that lives in the zoo? Can you give me 5? animal the zoo What are the zoo animals? ซูที่อยู่ในไม่ใช่ animal ที่อยู่ในซูมีอะไรบ้างบอกครูไปดิ tiger Tiger, yes. One is Snake. tiger. Okay. What else? ไอ่ะ มี dinosaur ไหม? ไดโนเสาร์ไหมมีไหมไดโนเสาร์ No. Okay. What else? มีอะไรอีกในสวนสัตว์ What animal is that? Donkey. What else? มีแพนด้า Okay. All right. Next ก็มี one. What about a name of a place? Place แปลว่า fish แปลว่าปลา Okay. All right. Can you give me a name of a place? นะไหนเอามือมา สถานที่ใช่ไหม place แปลว่าสถานที่ อ๋อเป็นสถานที่ สถานที่ ใช่ Okay. ชื่อ Can ส you give ถานที่ชื่อสถานที่รู้จัก Lotus. Okay. All right. Lotus แล้วก็ Big C แล้วก็ Seven. It is a place where you buy food มีบาย ใช่ไหม บายว่าซื้ออาหารบายแปลว่าซื้อบายฟูดแปลว่าซื้อ Okay. มีที่ What about the place where in you go to learn? เรียนแปลว่าเรียนที่ไหนให้หนูไปเรียนภาษาอังกฤษว่าไงโรงเรียน School. Yes, very good. ชื่ออะไร What ชื่อโรงเรียนอะไรบอก What about the place wherein you go there if you are sick? โรงพยาบาลหรือเปล่า ที่หนูป่วยอ่ะ ที่หนูไปตอนsick แปลว่าป่วย โรงพยาบาลภาษาอังกฤษว่าไง hot อะไร hot พี่อะไร hot พี่ถอ Okay. Sick แปลว่าอะไร ป่วย sick แปลว่าป่วย ป่วย นะคะป่วยที่ไปโรงพยาบาลไงก็
When you hospital are sick, where do you go? sick แปลว่าป่วยฮะโมเมียน sick ที่แปลว่าป่วยไม่สบายแบบว่าแบบเออป่วยอ่ะไม่สบายเป็นหวัดอ่ะเป็นหวัด Okay. ไปที่ When you feel sick, may sabay. So what, feel or sick where do you go? คุณไปที่ไหนตอบสิตอบคุณครูสิไปที่คลินิกก็ได้ลูกตอบคุณครูคลินิก Right. โรงพยาบาล hospital at ใช่ไหมคะ at โรง hospital หรือเปล่าถามครูสิที่แปลว่าโรงพยาบาลอ่ะเวลาหนูป่วยอ่ะ hospital ถามครู hospital hospital Hospital. สิกแปลว่า Yeah. ป่วย hospital สิก hospital โรงพยาบาล Okay. All right. What about the name of a thing? What are the things that you can see inside your house? Okay. Before you answer that one, in a house, me several parts ใช่ไหม like มี kitchen ใช่ไหม มี bedroom มี bathroom bathroom แปลว่าห้องน้ำแล้วก็ bathroom kitchen ใช่ไหม ห้องครัว Okay, so there are parts of a house. So what are the things that you can see inside your bedroom? ห้องอะไรที่คุณเห็นในบ้านบ้างห้องอะไรบ้างห้องอะไรบ้างห้องนอนภาษาอังกฤษว่า bedroom bathroom kitchen Uh-huh. kitchen ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำว่าไงtoilet Toilet. Toilet แปลว่า bathroom. living Bathroom แปลว่าห้องน้ำ Okay. living room living room แปล Living ว่าอะไร room. ห้องอะไร Okay. living ห้องพักผ่อนใช่ไหมที่คุณครูสอนอ่ะ living room อ่ะ Okay. Yeah, very good. Those are parts of the house. Okay. Now, my question is, what are the things that you can see inside your bedroom? อะไรที่เห็นอยู่ในห้องนอน bedroom มีอะไรบ้างนี่เห็นอยู่ในห้องนอน bed Okay, me bed. Okay. fan Okay. Bed fan. อะไรอีก What else? Me หมอนอะ chair, หมอนอะ table ไหม ถามคุณครูได้ครูบอกว่าอะไรมี table ไหมมีโต๊ะไหมมีไหมที่ห้องนอน No. Okay, so what can I see in your bedroom? มีอะไรอีก pillow ที่แปลว่าหมอนน่ะใช่ไหม pillow แปลว่าหมอนไหมคะหมอนที่นอนที่ sleep อ่ะใช้ sleep Okay, what หม else? อนน่ะมีอะไรอีก มีผ้าห่มภาษาอังกฤษว่าไงฮะมีแอร์แอร์โอเคมีแอร์ Okay, what else? Any more? Wala Me eh. clothes ไหม Me t-shirt มีไหม Yes, do you have clothes in your bedroom? gross แปลว่าอะไรคะ Clothes แปลว่าI forgot แป๊บนึงนะคะมีเสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้าclothes มีไหม ที่แปลว่าเสื้อผ้ามีไหมลูกในห้องนอน มีนะมีตู้เสื้อผ้าแม่นะมี Okay, Yes. me. All right, so those are now. You can say I have clothes in my bedroom. I have, of course, my bed in my bedroom. Me table, me chair, and so on Me and so chair. forth. Those are noun. Okay, those are names of things. All right, things แปลว่าอะไรนะคะ สิ่งของ Okay. All right. Like, what about this one? All right. Another example of noun are this one.
You can say teacher. The teacher is teaching. The teacher is the noun. Okay? Teacher is a name of person. That is people do or a person do every day. Okay? Like the boy. You can also say the boy, the girl. Okay? Those are name of person. What about shop? Shop, like computer shop. Those are also noun. Those are place. Okay, like London, Philippines, Thailand, China, Japan. Those are noun. Okay? All right. Another one, book, pencil, notebook, pen, pencil case. Those are also name of things. And therefore, those are noun. Okay? เป็นสิ่งของ Name of a person, like Kunpon. Kunpon is a noun. ใช่ไหม บางคนก็เป็นนามเป็นชื่อไงเป็นชื่อเรียกเป็นนามใช่เป็นชื่อเรียก What is the name นาว of แปล your ว่า mom? มาแม่ชื่ออะไรแม่นาวแม่ชื่ออะไรนาวชื่อแม่หญิงอ่ะชื่อชื่อหญิงนาวของแม่หญิง Okay, what about your dad? แดดชื่ออะไรแดดมีคำนาวว่าอะไรเป้าOkay, all right. So those are example of noun. It can also be a cat, dog, or any other names of เป็น animals. ชื่อเรียก Okay, all right. So another one here. So another example here. Nouns can be used to name people such as Kimton, Kiri, Konpon, the name of your dad, the name of your brother or sister. Those are nouns. นาวใช้กับชื่อคนความหมาย Can ของคน also be a doctor, a teacher, an engineer, a boy, a girl. Okay. All right. So another example here. Nouns can also be used to name places such as kitchen, London. Okay. แปลว่าสถานที่อันนี้แปลว่า Japan, Thailand, Philippines. Okay. Another shop like grocery shop, computer ร้าน shop. ค้าชอบพูดสิชอบแปลว่าร้านค้า Or the beach, the ocean. นี่ไง beach Okay. beach แปลว่าอะไรลูกทะเล Okay, Beach. Tale. All right. beach What are the animals that lives in the sea or in the beach or in the ocean? Those are also nouns. What are the animals that lives in the sea? สัตว์ที่อยู่ในทะเลมีอะไรบ้างที่หนูเห็นปลาหมึกอะไรออกโทไหมออกโทพุด Octopus, crab, fish, jellyfish, starfish. เจลลี่ฟิชคืออะไรปลาแมงกะพรุนที่มันเป็นสี All right, so those are also noun. Any kind of animal, whenever they live, wherever they live, those are example of noun. Okay, another one here. Okay, so name of things such as computer, book, notebook, balloon, anything, cell phone, iPad, laptop, fan. Okay, those are names of things. Okay. ติ้งนี่คำว่า Another, ติ้งเห็นไหมแปลว่าสิ่ง yes. ของ It can also be a name of fruit. It can also be a name of vegetables, such as orange, apple. Those are noun. Everything around us, those are noun. The table, chair, the plug, those are noun. Okay. Wait, I will. Yeah, those are so animals. Okay. Next one. Let us
Answer this one. Let us just try to answer. Identify อย่า the ถาม noun. Okay, this one. Identify the noun in a sentence. Okay, I will give you an example here. I will write a sentence. ดูคุณครู Ah, ครูโทรไป กลับมา ให้ดู นะ เซนเทนส์ Kun pon. คุณครู Kun pon. อะไรนะ is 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 reading book. Okay. อ่านว่าเป็นว่า Could you try to identify คุณ which คุณ or คุณ what คน is the noun here? คุณค Where น is the is noun? reading a book อ่านหนั Kun งสืออะไร pon is reading a book. ลองพูดดิคุณพล Where is the noun? it the book Okay. now คือ now The noun is where is the is where is the noun? หนังสืออะไรอ่ะ Where is the แมปเหรอ noun? Kunpon, which is a name of person, ใช่ไหม Kunpon is reading a book. Where is the noun? Noun แปลว่าอะไรนะ Name of person, animals, things, places ไหม Okay, so where is the noun in the sentence? Kunpon is reading a book. งงเลย Where is the noun? คุณพลจะไปดูแ book คุณพล is reading a book Where is the noun? The noun here is kunpon ใช่ไหม คุณพลเป็น คุณพล noun Kunpon แปลว่า name of person ใช่ไหม เป็นชื่อ Yes แล้วก็ เป็นคำนาม there is also a name of a thing which is book right book book ก็เป็น noun book book ใช่ไหมเข้าใจไหม อันนี้ก็เป็น noun book อ่ะเป็น things แล้วก็ขุนพลเป็น name ก็เป็น noun Okay so there is two noun in this sentence so there is มีสอง kunpon คำกับ แล้ว ขุนพ ก็ ลกับ book book โอเคไหม เป็นคำนาม เข้าใจไหม เข้าใจไหมขุนพลเข้าใจไหมขุนพลอันเนี้ยชื่อ ก็ใช่ เนี่ยเป็น noun ชื่อเนี่ยขุนพล Kunpon Book ก็ is reading a noun book แต่ว่า ขุนพล reading เนี่ยมัน is แปลว่าอ่านไม่ใช่คำ noun Yes. Kunpon is a name of person. แล้วก็ book is a name of thing. a name ใช่ไหม of thing อันนี้ขุนพลนี่เป็น a name is person นะคะแปลว่าคนน่ะ ชื่อคน โอเค โอเคไหม Okay, what about this one? ดูคุณครู cat is hungry Where คือ is คำ the คือคำ noun? นามคุณ The cat มีกี่ is คำ hungry. คำนามคือชื่อเรียกสิ่งของในเนี้ย ในเนี้ยมีกี่อัน Where is มี the แค่ noun? หนึ่งคำว่าอะไรno cat Cat ชื่อ ใช่ไหม คน แมวใช่ไหม แมวเป็นนาวใช่ เพราะว่าเราเรียกชื่อแมวสิ่งของคือแมวโอเค โอเคนะ มีหนึ่งคำนะในประโยคนี้มีกี่คำ Another. The teacher ต่อไปดิ อันนี้ The อันนี้มี teacher กี่ค is teaching. now คือคำไหนลูก teacher Teacher, yes, very good. Okay, teacher is the noun. Okay, last one. What about this? Wait. อันนี้ คำ now คือคำไหนลูก
คำ now คือ สิ่งของคืออันไหน สิ่งที่ชื่อคนอ่ะ boy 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 คำ ใช่ไหม เดียว boy is the noun บอย โอเค ใช่ now นะ ไม่ใช่ไหมนะ running ไม่ใช่ now ไม่ใช่ บอยคือชื่อคน Okay. All right. Are you ready? Ready Yes. ไหม Okay. อันนี้ What is the noun in this sentence? Go หนาว and play คำชื่อ in the garden. Go Garden. and play in the garden. What is the noun in the sentence? คำไหนลูกเป็นคำ Is it now the หนาวคืออะไร play คือชื่อเรีย or กคือชื่อ garden? ของคือสถานที่ garden คือสวน ก็เด่น Garden. Very good. Do you have a garden? Me garden ไหม yeah What about Why? this one? The red car was going too slowly. The red อันไหนลูก car was going too slowly. ค่ะ Car. Do you have a car? Me car ไหม คาเป็นสิ่งของ มีคาไหมในนี้ ดูสิ มีไหมช้อยอ่ะ มี Me. Try ไหน Try แรก Wow. How many cars do you have? มีหลายคันไหม คาหลายคันไหมเนี่ย ถ้าไม่มีเอสมีคาหลายคันไหม โน มีกี่คัน ไม่มี one ใช่ไหม one วันมีคา You one have one car ใช่ไหม ใช่ หนาว Okay, so the noun is car. Another. A ต่อ colorful ไปเดี๋ยวก็หมด butterfly เวลาแล้ว landed on me. ต่อดูสิ The A colorful butterfly landed on Butterfly. me. ผีเสื้อ colorful ผีเสื้อ land ผีเสื้อ คำว่าผีเสื้อ นั่นไหนคำ อั ว่าน ผี ตรง เสื้อเห็นว่า อันนั้นฟาเดอร์บัตเดอร์ butter อะไร Butterfly, very ฟา good. Yes, butterfly แปลว่าอะไร แต่ว่าอะไรตอบคุณครูซิมาเก็บให้เดี๋ยว บัตเตอร์ไฟแต่ว่า ไม่ Okay. ใช่ butterfly แล้วไงผีอะไร ผี ผีอะไรที่มันบิน ผีเสื้อครับผม ผีเสื้อตอบครูซิ ผีเสื้อ butterfly หนูเคยเห็นไหม ไม่ ไม่เคยเห็นผีเสื้อเหรออ่า Where do you see a butterfly? เคย Where You do you see see a butterfly? bedroom is ดูคุณถามครูถามว่าหนูเคยเห็นผีเสื้อไหมครับ yes ตกลงเห็นหรือไม่เห็น เห็น เห็น yes I can see yes I can see เหรอ Yeah. I- Yes, I have seen. Okay. น้ำตา I can see ครูบอกต่อไป I- ไม่ my Alright. bedroom is Brightly painted. Okay. So where is the noun? Is it my painted my or bedroom? my bedroom ทำไมอ่ะ เอาก็ชื่อห้องชื่อ Where's เรียก the ชื่อห้องไง noun? now คือ now คือ bedroom Bedroom. Okay, very good. Another. What about next? The cat curled up. อะไรชื่อสิ่งของคืออะไรสิ่งของบนสถานที่คือตอบ Cat. ใช่ไหม Cat.